Dagiti sarita ni Lola Angela. Bueno, Bing, agulima kan agtalna kayon, taerogi tayon ti sarsarita tayo an napaulwan. Ti managuyaw nga ubing. Adda idi agnagan iti Darwin, akas taunay, ti kinalaing na nga aguyaw, ubing. Kas iti maysa nga aldaw, ket. Napakan kong dagiti manok ko. Inak mo tan agdigos. Tapno jak maladaw ang mapan iti pagadalan mi. Ni! Adda ka gayam di tabubot. Kat di ka pa'y agpadlaw. Nagalas ka ten. Pasensyahan, Darwin. Buy-buyahan ka ngamin namang pakpakan ka dagiti manok mo. Kasta. Kat, mapan ka ni di pagadalan tayo. Wen, Darwin. Nagsapa ka ten. Tapno jak maladaw Tamom mo't anabuntuga ka magna. Gapoy tipan ng kapilay ko. Sa bagay. Sigurado ang maabutan kan tumutla iti dalan. Ala, mapana kong Darwin. Sige. Mapan ka na. Ay, piman kamat bubot. No saan kumakas kasiro ididay di tatang mo? Kat saan kamat analaing asumurot-surot na agbiyahe? Di saan ka kumaapila ita? Ha? Iso nga ganos ka. Sige, muna kan. Nakitak ti panagsarsarita yu itay ka ni Bobot, Darwin. Ha? Pangaasim, tadi mo kumamot uyawan, wano kat katawaan ni Bobot. Dakas ti kasta nga aramid, anak ko. Anya nga iti madi nga inaramid ko itay. Ibagbagak lang mo tagpaiso. Kan isumot ti pagsasaritaan dagiti kaadalak iti pagadalan. Akas kasiro ka nung amin ni tatang ni Bubot. Huston, saan na naday ti pagsaritaan ta? Mala, ingkag sukatan, tapno di ka maladaw ang mapanag-eskwela. Sige, di ta kayon. Ang mga makabasulak tamanan. Ay, una yan ni Darwin. Basit la may bagakan kwa na. Sakitan na adagusan. Naglaka nga agpasugnod. Bubot! Apay nga da ka dito yung sirok ti umbrella tree. Umay kamat ata makiyay, ayam ka. Sige, na kayo langan. Awan mo't latiganas ka makayayam, Darwin. Sa bagay mo't kit di Awan mo't latiganas miya makiyay ayam iti kasken kapilay. Nagmadimot hindi kasta pa nagsasaom. Pay sumat! Kuna dagiti dadakkel ko. Asaan ka kumaapilay ita, no di ka sumurot-surot, iti day di kasirong amam. Unan, basol mi ti day di tatang. Nung oray no kasto tinagbanagak Darwin, saan anasakit tinakam ko iti day di amak. Uray kasta apilay ka ita, akas kalaag sala-sala no magmagna ka. Pustong Darwin, naday talang ti ibagam, pumanaw kan. Ingka kiti makayayaman ka dagiti kaklase ta. Ala, ano sa muntiag may maysa dito ya? Ano sa muntiag buy-buya lang? Ay na, Mari Helen, agyaman ak iti impautang mo abagas, Awan anyaman na, mare. Kat no adapay ka sa pulan nyo, di ka agbabain mo may diti balay. Barang ada maitad, wano maitulong ko ken ka. Naimbaglakit din, Mari, talasingput ka. Awan ti agtitinulong, no saan ada tayo matlang agkakaruba, mare. Nga, Mari, okay nga tamad lang ang kini Pare Raul nga asawa. Di mon panunutan ti asawak, mare. Amok ang maawatan na kamot dayjay. Agyaman ak nga rod no kasta, Mari. Ala, agawid ak nga rodan, tainak agluto. Tani, sigurado nga addan di anak ko ang naggapo di eskwela anda. Oh, bubot anak, mangan kan Apay, di mo kaya to'y sabunganay nga inluto. Kayat ko, nanang. Apay nga rod ngay, adi ka mga nanak ko. Nasakit pa lang amin tinakam ko ni Darwin. Gapoy di pa nang uyaw na kanyak itay iji pagkadalan. Ni Darwin ko na. Unanang, katawaan na kit din.
Isa dandan ni binogkawak itayon. Ay na anak ko, di mo ar-aramidin ti kasta. Madi, baybay amlatan ni Darwin. Nakalaslas tong ngamin nanang. No apay mo't ngamin anawanan iti preno iti tilugan ni man maneho day di tatang Iso pa Ay yun. na anak ko, Uston. Di mo lagi pang tinapalapas. Tapno saan adumagsan tirik na. Nanang. Mala, saan kan ngagsangit? Mangan ka kiti. Saan mo agurguraan ni Darwin? Ngamin, naanos dagiti dadakkel na. Bayam, ta ibagak to iti inana sa bagbagaan na. No apay ngamin nagasto iti nagbanagak, nanang. Na dahil lang arudan day di tatang. Nagbali nagpayapilay. Darwin, anak ko. Kas na ko nakon. Di ka agimula iti sakit tinakam. Ay, agyaman nak ta simbangput kan tatang. Kunak no marabyan ka manen ita. Un gayam, anya ti ginatang mo masida tatang. Anyapay ko di ti paboritom ang masida anak ko. Karne? Wen, Uy, kanaday pakitakin ka. Kit amok ang maragsakan ka. anya day tangay tatang. Mabit lang Oh, Atoy. Short pan mo anak ko. Uy, adda manen baro asyurpan ka. Agyaman nak tatang Awan anyaman na. Ngamnay, di mo isuot adagos dayta. Ha? Ipalabampay ka ni nanang mo, wan? Ayun gayam. Sa dino tayan ni nanang mo. Agdigdigos tatang. Alangarod, ilutotan dayta karne. Umay kan. Nakaturogan di anak tara ul. Ada ko may bagakan ka. Di ka agpungtot Anya dayta, Helen. Imay imutang ni Marinilda iti bagas. 10 a kilo ti inutang na. Anya? Ay, una yan. Iti na panalawas, 1,000 tinutang na. Ita, bagas manan. An-anusam kadilatan. Amumot nga awan kakabsat na kamangan na. Ken, awan pa yan ti asawa na. Saan adakes ti tumulong, Helen? Nga masiguradom ang mabayadan ng tungatan ni Nilda dagita nga inutang na ken ka? Una, agsapsapon mat iti trabaho na iti ili. Kan saan la aday ta? No kayat mo, oray ditan pabayadan di 10 kilo a bagas nga inutang na. Adaken kan nga desisyon bakit? Ngam no addan tumot aldaw ang nakapsot ti mapasadaak. Anusam nga i-budget ti maited ko ken ka, ha? Awan parikot lakay. Saan mo na panunuton na ita? Agkararag takit di, asapay la kuma, tamakaswerte ka latta iti panagpaspasada. Magimasti siya ba ngayon tagdanan ng Nilda? Wan, impadawat na dayta. Mas, Ngam aguray ka man. Apay kasi di pa nagsasaw itay adadananam anilda. Katkatawaan pa'y ni Bubot. Uy-uyawam ti pilay asaka na. magparsyon apinay. Wan, pilay nga rod. Iso saanan anaskan nga uyawam pa'y. Maditi kasta anak ko. Nakabaso nakmanan. Ibagbagak laang ti agpayso. Tama di ti aguy-uyaw. Saan nga idaw dawat kat adan tumat makita da amadikan ka. Kat katawaan da kan tumat. Imposible adi ka masuron when makapungtot. Saan to mapasamak data? Basta, di ka aguy-uyawan. Tapno saan nga umadayo ti riknadakan ka. Dengganak ko anak ko. Uy! Nagsapa ka mo ta simbang put ita, bubot. Itaman pa ngay mununa ka ngam iti siyak. Siguro, nagtartaray ka nga uri kas tapilay ka niya. Nagalas matindi kasta sa Darwin. Kaya naguri ka. Apay ngay abot-but matanday ta syutpan mo. Apay ati mo yung padahit ka ni nanang mo. Aday wanak man si kama naguyaw. Ni, apay nga aglaw ka ngay. Aday wanak kunak. No di nakpailang panawan. Ibarsak ko kun kato chinilas ko. Ni, apay nga barsak ka ngay. Kasanumot namin. Nagalas to galim. Titalat na naguyaw ti paglingam.
Ikan na asidgan. Tawan matlat ganas ko makisang sangukin ka. Pilay. Ay na, agsip ngatan. Marabyan ako na. Agawak timag na. Darwin, Asino ka? Naglaad ka, babae? nauyaw ka talaga, Darwin. Kaasimot dagiti dadakkel mo ama ibabain, iti kasta nga ugalim. Hoy, laad! Aglisi ka man iti dalan ko. Danggam ti ibagak, Darwin. No di ka pala agbalbaliw, agbalin ka akalaada ng aparswa dito'y lubong. Kat maoy uyaw kanto, kat mabain kanto pa'y arumwar iti balayo. Ha? Nagbalbaliw ka? Nagpaido maaragsak ti mariknam. Kan ikan kanto pa'y iti gunggunam. Adula amin nasasawmet. Laad a babae. Ikan ka iti gundaway nga agbaliw. Darwin. Untatang, nanang. Kastati ko na jilaad a babae. Adula amin nasasawin na. Anak, amin nga imbaganakan ka kat pudno. Agtungpal ka iti ko na dayta a babae, Darwin. Tauray da kami kaninanang mo. Di mi kayat ti ugalim ama naguyaw. Saan anasaya at ti kasta nga ugali? Dakes dayta, anak ko. Anak, no agbalbaliw ka, siya kung ti kararagsakan nga ina dito'y lugar tayo. No subag ka, kat di ka dumngag iti patigmaan, maisagmak kalakit di. Anya? Isu adumngag ka iti balakad mikin ka, Darwin. Ay, pilay kan Darwin! Nagalas ti langam! Win nga rod. Pilay kan Darwin. Good. Uyawan ka. Nabangga nga rod itilugan. Iso na pilay ah. Nagalas ta langam! Nagalas! Apa yung katawaan da ngay? Nauyaw kayo. Saan ka diya kasta kamot? Nauyaw kamot. Saanan? Saanak ko nga uyaw. Basta sandak ko man nga uyawan. Pilay kan! Ikarik! Saan ako nga uyaw pay? Saanan? Saan to na? Ha? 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 Tisakak. Ha? Ako naklupod na apilayak. Tagain ang patlagayam. Bubot. Agmay-may sa kami dito'y bench anak katugaw. Ha? Ha? Apay nga inasit ka nakmanan? Uyawon nakmanan? Saanan? Saan kang uyawan, Bubot? Sorry ah. Win, saan kang uyawan pay? Tanaritnak iti tagtagainap ko. Noon niya tirit na ti mauy-uyaw. Pilayak kampay idi. Kat adamang kat katawa kanyak. Kasta? Imbagak kadananang ko tinaitagtagainap ko. Kat kunada sa anak ko nga agoy-uyaw. Nangrura iti kasken ka pilay. Tano kasta ti aramid ko. Saan alimpyo ti panunot ko? Ha? Wen, limpyo ti panagpampanunot ko. Ngarod, saan arumbang aguyawak? Darwin? Sorry Bubot. Saan kan nga uyawan? Kat agpagayam taitan. Ay na, agyamanak mo kaya't nakapagayam, Darwin. Wen, manipod ita. Agpagayam tan. Anya, ibingayam ni Bobot iti balon mo? Wen nanang. San adakes? Ala bakay, nayonam ti balon ti anak ta. Ay, katwa na. O sige anak, mabitlaan nga, taynak na yun ang tibalon mo. Tapno ikamtumot ni Bobot. Agpagayam kamin ka ni Bubot, tatang. Ken saan kon nga uyawan pay? Tadakas gayam ti aguyaw. Pudno dayta anak. Kat maragsakan kami kaninanang mo, iti panagbaliw mo. Tingak timag na, tapno sa anak amaladaw. Ikakpay ni Bubot iti balon ko. Tagpagayam kamin. Ha? Tilaad a babae. Darwin? Si Kagayam.
Anya tinagan mo. Tapno saan ka nga awagan itilaad a babae. Manang, kung nakadikan ka. Ha? Nagbaliw tilangam. Kat nakapimpintas ka. Saan kan alaad? May saak nga inkantada, ngam awagan naklatan iti Karen. Maragsa ka na kiti panagbaliw mo. Katkas inkarikan ka idi, ada isagot ko kan ka, no agbalbaliw ka. Ha? Anya ngay dayta, apo inkantada? Kanayon ka asagutan iti makmakan. Prutas kanda dumapay. Iti kasta, at damat ibingay mo kadag iti kaadalam, nang runa kan ni Bobot. Makapasaya at iti salon at dagiti itad ko kan ka, a prutas. Agyamanak, apo inkantada? Aday ta. Bitbitam dayta may sa basket a prutas, kat pagraranudan nyo kadag iti kaadalam. Una po inkantada. Ay na, nakaragrag sakak. Kanayon asagutan ti inkantada iti nagduduma a prutas ni Darwin o Bing. Kat iranranod namet dagiti kaadalan kan gagayem na apakairamramanan ni Bobot. Kat sipot itin immado ti gagayem ni Darwin. Kat kanayon namet apalagipan dagiti gagayem kan kaadalan na. Adakes ti agoy uyaw. Kat manipod idin awanen kadagiti kaadalan kan gagayem na ti agoy uyaw. Bueno Bing, ditan tinagibusan ti sarsarita tayo ngayon surat ni Romel Sarmoyan. Iti direksyon ni Mary Jane Castro. Musika kan computer recording technician Mark Molag. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Sakbay nga agsisina tayo ubing, kayat kuman nga ipalagip, dagiti kanayon nga ibilbilin ko kada kayo. Agsingsingpet kan agnaknakman kayo, aggagat kan agtulnog kayo. Saan kayo nga agsadsadot? Saan kayo nga agsuksukir? Saan kayo nga agwalwalwal? No ibaon da kayo, agtungpal kayo kumaadagos, kat no anawaan da kayo met iti saan anasaya at nga aramidan nyo, may salaeng tisao. Mangpanunot kayo kadagiti nasaya at apambanag, amakatulong kadagiti padayo nga ubing. Saan kayo nga agiinnasing? Saan kayo nga agpipin na sakit? No ay ayam laeng. Asaan kayo nga agaapa, wano agririri. Agpipindasin siya kayo. Takasta ti olidan ti maysa nga ubing. Dayawan nyo dagiti nataengan ken naganak kada kayo. Saan kayo nga agsisinaor? Ken saan kayo nga agalala, iti saan nyo ako kwa. Ala ubing, daytay kanayon ko nga ibilbilin kada kayo. Diyo liwayan ti kanayon, ako mararag ken ni Apo Dios. Alakastan, nainbag nga oras yo amin.